Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia ib qho me ntsis txog ntawm qhov uas lub sij hawm yus tsis nco qab laj hab ntawm yus tej npas xis YouTube los yog tias cov app uas nej kheev nkag rau hauv los yom, es thaum nej tsis nco qab nej tus laj hab password ntawd lawm no ces hnub no kuv yuav los qhia nej mus saib na. Txhua txhua tus website los yog tias program app uas nej nkag mus lawm nej xaab npas xis, nej rau password rau hauv lub sij hawm nej tsis nco qab lawm no ces nej mus ua raws nraim li qhov kuv qhia no na. Thaum lub sij hawm ntawd no ces yog nej tsis nco qab lawm ces nej los rau lub Google Chrome no na. Thaum nej nkag los li no lawm ces nws yuav tawm li no yom. Thaum tawm los li no lawm no ces nej mus rau pem peb ceg no na, mus kiag rau pem no. Thaum los rau pem no ces los rau qhov tias taab qhaj no na, taum qhov no na. Taum rau hauv no ces thaum nej taum no ces nej los saib rau hauv laj hab phaj no, ces nej nkag kiag rau hauv no. Thaum nws tawm los li no lawm ces nws yuav muaj cov npas xis yav tag los yus kheev nkag. Nws muaj tsawg tus website, tsawg lub app, Facebook los muaj tas nyob no na. Yog nej xav toob kas qhov twg ces nej nkag rau xwb yom. Tus yaj kuv nkag rau tus website no yav tag los kuv kheev nkag lawm. Nkag kiag rau hauv ces nws muaj password, ces koj mus saib no ces koj yuav pom password na. Tus no yog tus password uas yus kheev nkag rau los na yom. Yog tias nej tsis nco qab lawm no ces nej nkag los saib rau hauv no xwb. Txhua txhua tus website uas nkag los rau hauv no lawm ces nws yuav nyob tag rau hauv no. Facebook ub no los muaj tau tas na, yog tias nej nkag los rau no lawm thaum nej tsis nco qab lawm ces los saib hauv no tau na.